Nomorigia aria nabo orabore nabwo bakorumanga, noria omogusi otangaine okare gati. Eh. Eh. Karibu sana. Eh. Korwa morigi omorendere okwegena gw'ekoti yaye. Mheshimiwa Gavana karibu. Mheshimiwa Gavana oito karibu. Karibu kabisa. Karibu kabisa gavana wetu karibu kabisa. Karibu, wacha gavana wetu asalimie familia. Ah, iga gavana noe ndugu yao yaroche ng'a nere tiga ebeke okwegena kwaye enagoichorie enka ya seino. Bono neba kende gagekorutu rora ayeruta anse naintwe twana gochora. Omong'ina mama noe arabue oyio nere ateba ng'a akoruta mpaka arore ng'a torero yaye obekirwe inse. Karibu sana, karibu His Excellency the Governor. Mbuya mono kabisa. Karibu kabisa. Eh, oyo no Mheshimiwa Machungu, Mheshimiwa Nyameni, Mheshimiwa Matwera nere oyio. Oyo no manager Steve. Oyo no molida majority pinto. Mbuya mono monene. Asante sana karibu. Mbuya mono. Mbuya mono. Eyano yansioka ekero gegocha goika, sangereria beka mobuko, nario echama gusii baramanye ng'a naye omoroberi bwa mogusii bwensi ase amasikani amanene, Omweshimiwa Paul Simbarati, karibu oe abanto bamino pole. Eh, tari etaya? Aye. God and all the time. Abanto b'ekanisa mbare mabo. God is good and all the time. Ritang'ani ntagete ng'ire ribaga eri. Ah, ah, tiga. Tiga aye bono. Tiga erantwere ake. Ah, ntagete koira ribaga eri, endwe eng'ora yane gocha ase efamily, ase abanto ba Nyamira, naboigo abaheshimiwa iga iga poleni. Ah, enarure maat Kisii, mwisho ominto omoke nonyomete. Eh, ya gose nora inchuga oyo nere okombwatia eria kabere eh, nomong'ina oye eh, omanyete nabo oranyake aba oyo nere okombwatia eria kabere ah, bono take care of the family mbuya mono. Aa, ebinto bibere bioka abanto baminto, ase naende embura eye yanchire gochia yachiire, gose bono teragenda? Aa, inche Nsimba Arati, omogavana o Kisii, mbare bakumeti kange emwarire omogaka omonene, ninche oyo, nonya inche ninche omogaka omogaka ande, Ee, ntagete ntebe ebinto bire bioka. Aiga maete omong'ina narwarete, omong'ina arwara natakire koirwa India, lakini cancer yamoriete, ncancer y'elini, na cancer y'elini ne egoita bwango. Chicancer nechinyinge chire, kando y'elini nere oro y'abasacha. Ekorokwa prostate cancer, ey'abang'ina ekorokwa cervical cancer, ey'orobere ekorokwa breast cancer, nanye empoki y'emiyono nero. Engencho tokoragera endagera yaito nkogera ere ng'aki tokomenya emiaka eng'ana eng'aki. Kare nonya na ebituma ekero biaye ngosimekwa ebiaye ngosimekwa ekero omonto agesire obeka kiage. Kiage embeo ya nyagwaka, egento gekorokwa moisture, yagenda, riberera riagenda. Amatuko aya rero ng'aki mogokora? Mokogesa, mwanekera, mwabeka eriogo, mwabeka egunia ebwate gento ki eke? Risakara. Tari bo? Riberera riria naro riri gochia. Ng'a yamanya korosia esumu ekorokwa. Ekorokwa ng'aki? Eh? Aflatoxin. Esumu eri nentindi mono yakosire cancer. Amatuko aya ekero amariogo ekero tokobeka echae, mwaka mogeni nakororire iga, echae eye okogora, abanto bakobeka oboe bono iga buna bono iga, embura yatwa, amache agenda chisoko ime, abanto babucha amache bakora ki? Banywa. Ng'o bakonywa esumu yoka? Inki keratokonye? Amache torore abanto baito banyorire amache. Endagera yaito nonya nabaibi baye babuchire, torore ng'aki tokoma ebitumwa biaito bibe ebironge. Baria mokonywa echae ya morero pi, ng'a lasima anywe echae ya morero, renda egosamba ere ose ekorende ekansa y'emioyo. Na aiga na Western ase abanto bago bagopishana konywa echae, noo kansa eye yaichire mono. Abasacha baria baikire emiaka arubaini na tano gochia igoro, genda morore abanyagitari, cheki obosacha bwaino. Egento gekorokwa prostate, ekero mwachekire, onye okonya oyansire gokina, okoegwa eriogo. Omong'ina gokoimoka mambia, kwarabwate orobere rwao engencho eye, kwarora gose ndokorete ki? Nonya mama noyo are iga iga, nkoramotebie ng'a ee orobere nagongete lakini bono omogaka gasirete, kwararobwata kwarora ndokorete ki? Mama ngokora ore bo? Mama noyo ara Eh, oyo mama oyo orarobwata orarobwata orora gose nkorete ki gose ndobwate ekogomi onye robwate rwagenda raria mbuya mono narore bamura bamino mbare iga abwo baisike babo nabo bare bono ninche omogabana ninye oboe gokwana bono ndababwani ng'a orakwane abapastor mora Ebinto ebi lasima tobibundisere ekanisa, abanto baito mbakwa ase engencho y'ogotamanya. Abanto baminto, ntagete ntigere iga agwo, ntebe ng'a abanto ba Nyamira, na abanto ba Kisii, na abanto abamo. Sababu teiyo toranyare kwomana. Aba MCA, ntagete mbasabe, nainwe, ira omogabane oino morake. Omogaka oria moramoire akore ake? Yaya, abang'ina mokane? Ntoche tokwane. Natebire ng'a ekiagera gaki kinde, gaki kinde ninche omonogeri bw'omogusii. Gose ninche bono nko make sure ng'a abanto baito bachire amo. Naende ninche e deputy party leader ya ODM. Ebiashara biane nokorora abanto baito bachire amo twarosirie egesaku kiabeire moyo. Naro ndarosie korwa nka, ndosie Kisii, ndosie Nyamira, ndosie Homa Bay, Migori, before totaragenda isiko. Tekoba boigo? Okwo nakwo ogosaba kwane. Iga aba MCA mokome, ninche moborie omogavana ominto, Mogaka Nyaribo, tochiche tokwane, ndore ebinto ebi yakorire Nyamira mbogori, na inche biri narokorire ebiya Kegisi abogori, torosie egesaku giaito kebe moyo. Abashubiri nabachege more. Abanto baminto ntagete ntigere iga agwo, mbasabe, motwenyore ase amasabo ense yaito, ebinto biakong'ire. Kenya njaika egatwomerwa engegu, momanyete boigo? Bono ki bakogenda, intwe ebiashara biaito buna abana ODM, intwe nokobaakera chinkobi rioka. Gose bono, intwe ne chinkobi tokobaakera bagenderere korwana, bagokora korwana, batoererie oboraai, baba nkogenda are eyio, kera achire eyio, ekerero eke yaani intwe nomorero twarimete. Gusii yaito lasima to make sure ng'a yabeire moyo. Igo nkorwana tore esegi ere engiya mpaka to make sure. Buna. Pole bono omonto oyo bw'ebibe atareterete rikonde erimo mapema. Ntotari tumeke ng'a gusii yaito yabeire moyo ase amasomo, ase oboremi, ase chipara, ase chinyagitari. Enyagitari yaito ya KTRH is a referral hospital. Enachiete ororo ekero naika ororo nkanyora abaibi ebaonchokanene mpaka bakoroka nonya ngesona. Lakini nabaminyoki emiaka eye ebere, enyagitari yare gosangereria milioni arobaini na saba emetienyi etato, bono iga egosangereria milioni mia mbili. Onde bwensi okoruga egokwana nyagitari iga aria, onye gokonyora omochando, ntebi. We have made sure ng'a cheche teiyo togokora namang'ana yogokonya abanto baito. Ase mokogenda inche ntaete mbasabe, motoinyore ase amasabo, Nyasae nobw'okwegena. Naende mbasa abanto aba omanyete abande mbegeni Nyasae naro, ng'a tiga togende twekanisa. Mbarenge abarachire Israeli ime, ganda yaroraga leader omojori Pastor muragende tochi tobange nonya eticket yoka nari ekero tokorandia ebuku eye twamanya narari enyancha ya Galili ekorete ki ere ase orooche roria rwa Jorodani ase Yeso aebatisetwe. Mwamanya, ekiagera orooche roria ekero okogenda ororo, baria mobwate amang'era omochenu ogende ororo, okorusia kwabeka amache ime, chinsu chianya koria amang'era aya. Aaria ase Loti, moka Loti akorete ki? Loti na moka Loti aonchogete akaba echumbi. Rigena riria noo rikorete ki? Noo rire. Iga ekero togokwana igoro ya Nyasae, Nyasae naro, nare moyo, nese engencho atoire engaki twonchorerie. Iga ndababorie ense ki omoerio orarware okoboko, okoboko kwarwaire. Gwachire Nyagetari gwateba ng'aki nkobutorwa okoroboko kwao, babutora okoboko, gwakure. Okoboko oko nkori ensemo eyemo y'omobere. Igo omobere oyo buna omong'ina ararire, oiranire ase riraba, lakini obomoyo bwairane ase Omonene. Toigwanaini? Banto mbaye iga iga bagotoira amagoro, kogoro kogatuka. Tari moyo? Inki kere moyo? Nere ore moyo. Iga abanto baminto, abanto ba Nyamira, inche nomonogeri bw'omogusii, aiga ntari kobakera mbuya mono mwache gotoa pole, omong'ina arare buya, efamiri yaito nesupport, Narora tata moke nara, mbuya mono, tore ng'aki tokobwatia. Otherwise abanto ba Nyamira noo inche nimbanchete ntoge gokora egasi buna Nyasaye atoeire chinchera chindonge tokore nebinto bitebwente koba. Mbuya mono, Nyasaye abe nainwe. Mbuya mono.